Ko e folofola himi ke tau toe hiva ai, ke fakakakato e folau, tau fakahekeheka e pekia, Sione ʻIla Prescott. 540 e himi. 540. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. Kuo nau hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau. He nofo langilangiʻia he ʻalofi ʻo e hau. ʻIlo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia ʻalofi ʻo e hau. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fusi ʻakau, ʻoku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻumaʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku kamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni, ange fau. ʻOua, ʻE ʻEiki Māfimafi, ʻoua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻoua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa ki heʻemau ngaahi lotu, kae ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ho mamahi ʻo e mate. Fakamolemole kae hāʻele ʻa e pekia, Sione Pelesikote, ki hono fale kelekele. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke ui ange e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke ʻalaʻanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Te u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili ʻeni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. ʻOku fakaʻatā kimautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, pea mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo ho kakai fili, ʻo fakatōtō mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafiefia ʻetau ki ai, ʻetau tutuku ʻa Pita, ʻetau tutuku ʻa Pita, ʻetau tutuku ʻa Pita, ko e nofo ʻi he langi ʻoku Siasi, ʻalu ke ʻuli. Front here and the side. Mālō Lī, mālō fai ʻetau taki fatongia. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai. Tapu ki Haʻa Tonga mo Houʻeiki. Tapu ki he Faifekau Pule, Faifekau Sea. Faifekau. Tapu ki he Siasi. Tapu ki he Fahu. Tapu ki he Fakaʻeiki. Tapu atu ki he Houʻeiki, toka he malaʻe ʻeiki ni. Kāinga kotoa pē. Tapu atu kiate kimoutolu e fāmili hono kātoa. Kuo lava meʻa mai. Fakakakato e fakaliheka ʻo Sione. ʻOku ʻi ai atu e tou. Kau. Lahi, ke u na mo fai. Fai atu fakamāvae mo e kāpete ko eni. Mālō lahi ki he kau hiva. He ko ala ha pō e pē. Tau ha pō. Fakafetaʻi ʻEiki ʻoku fakalāngilangi. Mālō ko eni. Ke viko ka mele kau mai fānau. Tevita kau mai Seane. ʻAi Solina ka te ko. Mosese. Mamanu. Te ko ka Eseta. Lau mai, te ia. Ko e fāmili la ko, mo ko mālō lahi, mo ko, ʻai ko i kau. ʻOfa, na ka pe. Ko mau loto, pea mau fiefia, pea mau māfana. Kamata pē mei ʻanepō. Aʻu mai ki he ʻaho ni. Tau ko e. Sio, naʻe tō fua lahi ʻanepō. Ua pē, lotu kole ke. Ala natula kae lava i. Tau fai ko au ko Sione pē ia. Mana la. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kātoa. Meʻa mai ke fakalongoaʻi ʻa e fakamālō. Fāmili, mālō atu kiate kimoutolu. Nau mau meʻa mai. Nau mau tehina, lava mai. Fakamālō lahi atu. Fakamolemole. Kapau ʻoku ʻikai ke aʻu atu fakamālō, fakamolemoleʻi au. Nofo pē ʻa fānau. Tatala. Tau toe fakataha mai ki he ʻaho ko eni ʻo Nele, fika 38, Valerie Avenue. fai ai ʻetau kiʻi lotu. Ko e ʻosi ko ia, mālōlō e uike tolu. ʻOsi. Tuku ia. Pea ko e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mou, Mou, Mosese, Mosese, Mou. Mou. Sio ki he teu ʻeni ka mou feʻiloaki, ke kau ka mou na tō. Leave ʻeni ke kau boys, ka mou feʻiloaki, ke kau. Ke kau, kiss. So they can go. Mou mai, mou mai ʻo ʻalu ʻo feʻiloaki, kae ō na. Tuku ia ki he boys ka mou feʻiloaki, ke kau. They're going. They're going. Come. Feʻiloaki, ʻalu, tuku ʻeni. Mālō ʻenau kuo ʻosi feʻiloaki mo e kau ka nau ō na. Ko pē au ke fai sui. ʻIo. Ei, fekau. Josh, tuʻu maʻu hena. Mālō. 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 Mo e ʻai toko fā ʻi pehē na. Meʻa foki momoto tuli ʻa Lea Tuʻi Pangai. ʻIo. Ready to go again, Moses? Come back and finish it. Close to Remuera. Remuera Street? Remuera Street in Langley. Mou sio mai fāmili. Talu ʻena tuʻu ʻanenai ē. ʻO puke hona nima. ʻO te peke uli hona nima. Mou sio mai ki ai fāmili. Sio mai ki he meʻa ʻoku fai. Ē, sio ko e tama ʻe taha ʻo ngaahi telefoni mai mei mui meʻa ko ē. Masi ʻe taha sio mai ki. Ē, mou sio mai ki ai fāmili. Oh, Papa. Man, we see each other everywhere. No, no, that's my, no, I am here. No, no, I'm Kira. And then my sister came from the States. Yeah, I met her last night. Yeah, yeah, yeah. I thought you were in Australia. I was for a little bit, only for a little bit, and then I came back. Mālō. Oh. Oh, I'm Jump on it when I can.